Miq-eu maeqhu aqdan bae ngae nae, nawq dawq pyeuf-awr Miqyaer nae jawr-eu mae. Miq-eu lafkhoer jav-eu khanqsaer deuq, Yeqsur Kali pi-awr oe-eu mae. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq ma ciqcaev nya. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Mqtav-eu lafkhoer ngaq ha yajawr ni, Yeqsur nawr mirtsaq-anr oe-eu mae. Ngaq-euq iqbax huiqdui dui-eu khawf, nawq gar dzer huiqdzae-eu mae. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq ma ciqcaev nya. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae. Pyeuflar-eu jeq mawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer-anr yawkhav jaceuq-eu mae. Ghaqkhav ghaq nawr mae, ghaqler ghaq nawr mae, li-eu maqbaw ni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr-eu jeq-aq nawr-eu mae, khanqsaer khawf nawr-eu mae, baoq huiq-awr zawr muiq-eu tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq ma ciqcaev nya. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mae. Pyeuflar-eu jeq mawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer-anr yawkhav jaceuq-eu mae. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq ma ciqcaev nya. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Yawqghaq navluf bae yawshuif sanqbof lafkhoer dawqcawq puq ma de arlawq, aqnyir deuq. Tersar gaqlar myaer laf maqgaqlar nya laf laer khawf tiqpov aerlaf nya mae de, aqnyir deuq de arlawq. Tersar gaqlar myaer lor arlawq, ngar tiqpov narhaq de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqkir gaqlar mir-a arlawq, teugar ngaq-euq nagaq lafkhoer bae gaqlar mir-a arlawq. Aqkir yawqghaq navluf bae arlawq, tiqpov dawqcawq pawr puq ma arlawq nar, yawqghaq navluf bae yawshuif sanqbof ma de arlawq nar, aqdui ha parya mawr joer-awr nae, aqdui ha Miqyaer dawqkawq-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer parya dzawgeuf lar-euq mirnae khawf arlawq, laqkhaq caer mir-a arlawq, aqnyir deuq arlawq nar, aqdui ha tiqkawv lof-aer arlawq maeqhu paw Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae tiqjeq saer tiqjeq arlawq, aqdui ha dzawgeuf davlef ma laer kurcawq jeq pyeuf ma de, aqnyir deuq arlawq. Nymrcif lafkhoer bae aqnyir deuq arlawq, aqdui ha dzawgeuf laer ghae-eu nar, aqdui ha Yeqsur-euq zaqlanr garkawv bae arlawq, aqnyir deuq arlawq, Yeqsur-euq zaqlanr garkawv aqdui ha dzawdeuv ngaq lafkhoer bae jawrluf-ir arlawq, aqnyir deuq arlawq, Yeqsur-euq zaqlanr nar, aqyawf-euq pardmq aqbar khoer nar tov-ir nga lawq, aqnyir deuq arlawq. Yeqsur-euq zaqlanr arlawq, aqkuir taef-aer arlawq, aqkuir taef mawrlar nga nae arlawq, aqnyir deuq arlawq, aqkuir taef mawrlar le nga nae arlawq, cantae-eu nga nae arlawq, cantae-eu. Oke. Nar teumirnae teugar lafkhoer bae arlawq, aqnyir deuq arlawq, dzawdeuv ngaq lafkhoer bae arlawq, dzawdeuv ngaq lafkhoer nar arlawq, aqgeu jeq garkawv nga aernar, zaqlanr deuq arlawq, sarkir khamq-eu garkawv pyeuf nga, aqnyir deuq arlawq nar, aqdui ha-anr bae haeq narhaq ma arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha-eu daefzir lafkhoer bae tafler-awr nae sarkir khamq-eu garkawv teu arlawq, aqjeq mirnae sarkir ya khamq laf laer narhaq haw ma laf arlawq, narhaq dawq teu dawq jav haw ma laf maqngeur nar khawf, sarkir ya khamq-ir-eu aryamq keuvle ngae tiqjawr aer ma arlawq, tiqjeq khamq maqjav nya laer khawf noeq mya lawr nar maqngeur nar khawf, aqjeq gardanr par coeq-eu teu laer khawf sharnoeq-eu haw-euq aryamq jav haw maqsiq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu arlawq, aqnyir deuq arlawq, aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu teu sarkir khamq-eu teu baoq arnavni anr nae arlawq, baoq arnavni huiq nga laer aqdui ha siqnya paq-aer ghae-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khawf kurcawq jeq pyeuf ma arlawq, tiqkawv lof-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq, aqnyir deuq arlawq, ngar gharduq khawf aer ma arlawq, ngar khawf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu aryamq pyeuf mae de arlawq, aqnyir deuq arlawq, teugar pardmq ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer aqjox sharnoeq nya laer lawr laer nar, aqdui ha irkanr paw jawr tsawrhaq deuq khawf arlawq, ngaq nae arlawq, ghovshaw banq jeq jav law nar khawf arlawq, bofdav naeqlaf nya mae arlawq, aqnyir deuq arlawq, tov maqngeur jeq ngaeq le-eu laer lawr laer khawf aer naeqlaf nya mae de arlawq nar, aqjox-aer nga laer arlawq nar maeqhu paw khawf lavsav dav nya paq-aer lawr, aqnyir deuq arlawq, nar teumirnae yawzeu baw ma arlawq, nar khawf kurcawq jeq khawf pyeuf ma de arlawq. Nar khar yawkeuv dzeur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf bae arlawq, dawqcawq puq lef-awr nae nar guiqlanq sharcaw jeq khawf bofdav naeqlaf nya mae de arlawq, guiqlanq sharcaw jeq khawf arsaq saqler ngae guiqlanq sharcaw jeq khawf javluf maqsiq nar teumirnae guiqlanq sharcaw jeq khoer khawf bofdav-awq laer khawf kurcawq ma de arlawq. Aqdui ha tiqjeq sar-ir tiqjeq arlawq maeqhu paw mr davlef ma arlawq, aqnyir deuq arlawq, nymr ngar teugar pardmq arlawq tiqpov pan dav de arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer hawcaw-awr nae tiqkawv lof-aer arlawq guijaw paq-aer arlawq guijaw khawf ngeur nar, aqdui ha kanqgmr sanqbof teu lawr, aqdui ha-anr bae zmqjaw-eu arlawq, aqdui ha bae zmqjaw-eu gharduq khawf ngeur ma arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nymrcif lafkhoer arlawq, aqnyir deuq arlawq, Yeqsur-euq arlawq, zaqlanr sarkir khamq-eu garkawv-anr tafler-awr nae arlawq, aqsur aqdui ha daqbae ngae aer lof-aer arlawq, aqdui ha ghawqmya jeq garkawv tafler-awr nae narhaq-eu dawq jav law nar aer ma, aqdui ha maeqhu paw pardmq lafkhoer bae tafler-awr nae tiqjeq sar tiqjeq aqdui ha narhaq-eu dawq khoer arlawq, aerkhof-eu dawq povkhof kaq-eu laer khawf kurcawq ma arlawq, ghawqmya jeq aer ma arlawq. Aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq arlawq, ardanq bae-eu garkawv uqdzan bae arlawq, aqgeu jeq garkawv uqdzan nga aernar, zaqlanr sarkir khamq-eu garkawv arlawq. Nar teugar dawq-eu bae arlawq, maeqhu paw par ircaf nar, Miqyaer-euq yawhuiq yawmanr arlawq, Miqyaer-euq yawhuiq hawr-eu yawmanr jawr-eu garkawv arlawq. Nar ghaqkhaer deuvma 1 deuvyaq 8 lafkhoer bae aqjox aertaq nga aernar, Yawshawr Saflar, nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-aq. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, nawmaf ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Arlawq, teunar Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr bae, aqnyir deuq, arlawq, zaqlanr deuq-anr bae aernaeq taq-euq dawq pyeuf-a. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav bae maqyaf, arlawq, maqghof dav ler-eu minav-aer, zaqlanr deuq nae jawr ngae aer ma, arlawq, aqyawf nae ngaeqtaq-euq dawq tiqdawq pyeuf mae, arlawq. Yawshawr Saflar, zaqlanr deuq khoertav maqoe keuv minav-aer, arlawq, maqoe kar minav-aer, arlawq, tiqjeq taq janr siq laer lawr, Yawshawr Saflar dawq laer lawr laer aernaeq taq-euq khawf ya mae, arlawq, nyir deuq, arlawq. Nar teumirnae, teunar Sanqpaq Yeqsur nae ngaeqshaq shaq-euq dawq, arlawq, pyeuf-a de, arlawq. Nar maeqhu paw ircaf ngae tiqjawr nyir deuq, arlawq, sarkir kamq-eu aqjeq aqjox-aer muiq-eu la, arlawq. Aqdui ha narhaq-euq dawq teudawq jav haw maqsiq arlawq. Aqdui ha aqsur danqbae ngae aer-eu lof-aer, sarkir kamq-eu teu aqjeq gharduq kamq nga arlawq. Aqjeq gardanr tsoeq-eu, aqjeq yawmuiq mirnae kamq, aqcawq kamq khawf aqcawq bi kamq lawr laer lawq. Aqdui ha maqkamq khawf aqjeq paryae-eu laer, tov-aer sharnoeq haw-eu maqsiq arlawq nyir deuq arlawq. Tov-aer sharnoeq haw lawq nar aqdui ha haeq aerkhof dawq arlawq, aqdui ha pov ir ma, pov khof arlawq, aerkhof dawq khoer aqdui ha dzawgeuf ir ma, aqjeq aqjox-aer muiq la laer lawq. Tiq lafkhoer bae Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Lurkaf sanqbof deuvma 8 deuvyaq 39 lafkhoer arlawq, aqjox aertaq nga aernar, Nawr irkanr ghof ir-awr, Miqyaer nae nawq-anr arnavni huiq-eu jeq janrnaeq laf-euq garkawv janaeq ir-awq. Khoermirnae, aqyawf ghof ir-awr, Yeqsur nae aqyawf-anr arnavni huiq-eu jeq janrnaeq laf-euq garkawv muiqdoeni jawrnaeq ir-euq mae laer aertaq arlawq nyir deuq arlawq. Lurkaf sanqbof deuvma 8-eu lafkhoer teu nar, aqgeu jeq-eu garkawv nga aernar, naef ur-eu tsawrhaq-euq garkawv arlawq nyir deuq arlawq. Naef ur-euq aqdui ha noeqtaq nya lawr nar, teugar teukawv maqkeuv lar minav-aer Sanqpaq Yeqsur lawq-eu lafkhoer jawr mae lawr, lawq-eu lafkhoer jawr nae arlawq nar, aqjox pov nga, mqjeq dzaqlaer ma irluv dzaelar nae zaqlanr deuq arlawq dawq ghofdov mae lawr, Sanqpaq Yeqsur yufkhav luf gar lawr. Nar laer bishir-eu ghae jeq nga laer lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur bae khoernoeq mae lawr, nar Sanqpaq Yeqsur nae bi aer mae lawr. Nawqha nuijan ghae ir jir-aq laer bi aer mae lawr. Nar khoernar aqyawf ha arlawq, ircuf lawrgawv arlawq, iqmalavshav sar-eu lafkhoer arlawq, naef irdov ngae aer ma. Nar aqyawf naef ur-eu tsawrhaq tiq ghaq mawr mae lawr arlawq nyir deuq arlawq. Aqyawf nar armaf laer khoer mae lawr nyir deuq, armaf laer maqngeur arlawq. Aqjeq laer khoer maqsiq arlawq, iqbax zir maeq ma arlawq, kawv laer nga taq paw nar arlawq, ghawqmya ghaq jawr mirnae lawr nyir deuq arlawq. Naef lawr, naef ghawqmya ghaq tsawrhaq khoerghaq lafkhoer ur mirnae, Lurkaf sanqbof lafkhoer nar, naef khoermawr nar smrcav nae bi baq tuf khawf arlawq, aqyawf teucaev nya laer-a arlawq nyir deuq arlawq, ghaq navni anr nga arlawq. Nar khoertav maqngeur, lmqbymr-eu arlawq, lmqbymr-eu, lmqbymr arlawq, jav gar arlawq, aqyawf duidui taer jawrluf nga nar, khoerngae nan nar Sanqpaq Yeqsur ha mawr nga lawr nyir deuq arlawq. Sanqpaq Yeqsur iqmalavshav nae arlawq oedav gar mawr nga nar, khaqlo yur nae aqyawf diqsaef laer ghae mae lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur mawrnya-a, naef khoermawr guv ir mae lawr arlawq nyir deuq arlawq. Nar teugar teukawv lafkhoer bae aqgeu jeq mawrlar nga aernar nyir deuq arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae arlawq, naef khoer armaf, naef khoer tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer arlawq, tsawrhaq tiq ghaq lafkhoer anr gar nae, naef khoerdeuq taedov jir nya-a, tsawrhaq khoerghaq nar Sanqpaq Yeqsur bae cantae laer aer-aq, nar Sanqpaq Yeqsur nar maqcan tae ni sarkir kamq naeq ir-awq, aqcawq bae janrnaeq ir-awq laer aer nga nyir deuq arlawq. Aqyawf nae mawrhaw-euq, aqyawf nae pyeuf-eu jeq khoer hmq pyeuflar-euq khoer arlawq, meuq-eu lafkhoer bae arlawq sarkir kamq naeq ir-awq laer aer-aq nar, teumirnae sarkir kamq-eu arlawq, sarkir kamq-eu garkawv pyeuf nga nyir deuq arlawq. Nar teumirnae sarkir kamq-eu aer khoernar, Miqyaer nae yawmuiq jeq, Miqyaer nae mrlaeq laf-eu jeq khoer hmq arlawq, aerdov khoernar, Miqyaer bae jaceuq-eu jeq pyeuf-a arlawq. Dawrjeq marjeq aqdui ha tsawrhaq tiq ghaq paq bae yawkhav mawr ngae aer ma nyir deuq arlawq. Maqngeur nar khawf aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq lawr, aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq, aqdui ha-eu cawq khawf aer-eu maqngeur nar arlawq, aqdui ha-eu cawq khawf noeqkeuv lawr. Aqyawf tiqjeq paq aqdui ha bae yawmuiq jeq janrnaeq laf ngae tiqjawr aer ma. Aqdui ha aqcawq bae jawrnaeq mya lawr or laer, or ngaq cawq teughaq maqjawr lor nmr-aq or laer, ngaq cawq teughaq mirnan hmq nan yar ngae, ngaq yar ngae, lawq yawjeq majeq daef lawq, ngaq-euq yar bae maqcawba lor nmr-aq or laer maqpar janr jir nya mir-a laer lawq. Maqngeur lor nar khawf, or mirnan hmq nan ngaq-euq arbeu pav ir-euq gar ngaq cawq teughaq maqngeur nar khawf teughaq nae maqcawba lor nmr-aq, or yawshaq saef mir-a laer lawq. Aqdui ha yatanq puq-eu ghawqmya jeq tsawrhaq nae mrnaeq-euq khoer hmq ngaeqdov ngae yawawq mya lawr arlawq. Nar aqcawq jawrnaeq ngae tiqjawr aqyawf-anr bae jaceuq-eu jeq pyeuf mya lawr arlawq. Nar teumirnae aqdui ha-euq Miqyaer bae arlawq, Miqyaer nae mrnaeq laf-eu jeq-anr bae aqdui ha ngaeqdov ngae, aqdui ha aqcawq-anr jawrnaeq ngae arlawq, Miqyaer bae jaceuq-eu tiqjeq pyeuf-a arlawq. Sarkir kamq-eu teu. Nar teumirnae aqdui ha sarkir kamq-eu teu aqjeq mirnae aqjeq aqjox muiq nga aernar, Miqyaer bae jaceuq-eu tiqjeq pyeuf-a laer mawrlar arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha maeqhu paw ircaf ma arlawq nyir deuq arlawq, nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv lafkhoer bae aqjeq laer aer nga aernar, naef sanqpaq-anr ghaqler-eu mae laer aertaq nga nyir deuq arlawq. Naef sanqpaq-anr ghaqler-eu mae. Panmaeq sanqbof deuvma 12 deuvyaq 11 lafkhoer, aqyawfmaf yawrzaq-euq siq hawr-eu yawqha-euq sarkir kamq-eu dawq baqdanae yawlaeq daqler-eu ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf-aq, Khoer-euq gharduq yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae ni, sarkir, shir khawf, shir peuq mae arlawq. Teunar panmaeq sanqbof lafkhoer bae aerkeuv taq nga nyir arlawq. Aqdui ha-anr bae yawlaeq arlawq, daqler-eu ghaq laer aer ngae tiqjawr, naef saqdaq-anr bae aerkeuv mae arlawq nyir arlawq. Yawf-awq aernar, aqjeq mirnae nga aernar, naef saqdaq teu-aq, aqdui ha-anr bae nanr nanr nae arlawq, iqbax taq-eu ghaq pyeuf-a nyir arlawq. Aqdui ha-anr bae iqbax taq-eu, aqdui ha yawmuiq, aqdui ha yawmuiq jeq, aqdui ha yawdoer arlawq, aqyawf aer-eu aqdui ha-anr bae maqmuiq-eu jeq taef-aer arlawq ngaeqnaeq laf-eu arlawq, aqdui ha-eu mr yaf-eu garkawv mae. Aqdui ha-anr bae iqbax taqluf-eu nawr teujeq janr haw mae, haeq lawr teu iqbax khoerjeq iqbax laer kharngeur-eu jeq arlawq, aqdui ha-anr bae iqbax taqluf-eu ghaq pyeuf-a arlawq. Nar teumirnae aqyawf-anr bae ghaqler nyani, aqjox-aer ghaqler nya nga aernar arlawq nyir arlawq, sarkir kamq-eu tu hmq nae arlawq, sarkir kamq-eu tu hmq nae khawf maqngeur nar khawf maqghaqler nya. Dar aqdui ha nae yawmuiq muiq-aer arlawq, panmaeq sanqbof lafkhoer bae aqdui ha nae yageu-euq gar teu yawmuiq muiq-aer haw-iq nar, Yeqsur-euq siq arlawq nyir arlawq, siq hawr-eu sarkir kamq-eu baqdanae ghaqler nya nga laer mawr arlawq. Nar teumirnae aqdui ha sarkir kamq teu naef saqdaq-anr bae ghaqler nya nga laer arlawq, noeq, garma naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu garma tiqkanr pyeuf nga. Sarkir kamq-eu teu aqyawf arlawq, naef saqdaq yagaq ngae tiqjawr-aer ma nyir arlawq. Maqngeur nar khawf aqdui ha nae sarkir kamq-eu teu tiqghaq paq-anr bae guiqlanq pyeuf ngae, tiqghaq paq mrcaw ngae, tiqghaq paq aqdui ha nae yapuq yamawr-euq lof-aer Miqyaer nae janrnaeq laf-euq lof-aer sarkir kamq ngae ngaeqdov ngae, aqcawq janr-ir ngae tiqjawr, naef saqdaq teu arlawq, naef saqdaq-eu aqlaf lafkhoer nae buq-ir nya mirnae, naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu tiqjeq pyeuf nga arlawq nyir arlawq. Nar teumirnae aqdui ha sarkir kamq-eu teu yawmuiq jeq khoer aqgeu jeq nga aernar, naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq teu sarkir kamq-eu teu gardanr maqcoeq maqngeur-a de arlawq. Sarkir kamq-eu teu aryaer yawkhaer huiq-aq, aqdui ha aqcawq bae arlawq, aqcawq maeqshi bae janr ghae ir-eu maqngeur arlawq. Aqcawq maeqshi aqcawq yawzeu bi aqcawq yaer maqnga lafkhawf bi taev aqcawq bi jaceuq-eu maqngeur. Aerkhawf Miqyaer nae mrnaeq laf-eu jeq-anr bae tsawrhaq bae jawrnaeq-eu arlawq, tsawrhaq bae ngaeqnaeq-eu Miqyaer bae jaceuq-eu, or Miqyaer nmr ngaq-anr bae tov laer janrnaeq laf le, Miqyaer yawmuiq tov yawmuiq-a de laer lawq. Aqdui ha tsawrhaq-anr bae jaceuq lof-aer lawr aer ma. Tiqghaq paq aqdui ha bae yawmuiq janrnaeq laf ngae, aqcawq bae janaeq ngae, or teu nmr ngaq bae tov laer cawba naeq laf, or ngaq bae yawmuiq tov laer janrnaeq laf laer jaceuq laer durni aqdui ha Miqyaer bae jaceuq jeq pyeuf mae arlawq. Aqnyir deuq arlawq, aqkar nawr smq kawv tiqkawv arlawq, smq kawv tiqkawv maqir mae nar arlawq nyir deuq arlawq, nymr siqle arlawq nga. Aqkar nawr of lar ma de arlawq, aqkar nawr of lar ma de nyir deuq arlawq. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguq lof-aer zif-awr maqjan nya jeq maqjav-a. Muiq-euq Miqyaer. Ok, arlawq nyir deuq arlawq, of kov lar ma arlawq, tiq haeq ir taef arlawq nyir deuq arlawq, tiqjeq paq arcuiv cuiv arlawq, tiqjeq paq janr ir arlawq nyir deuq arlawq. Ok, tawrbar yamq maqbi smq mir gharduq arlawq, maeqhu paw paer ircaf maqsiq de arlawq. Nar nymr pov nar nyir deuq arlawq, nymr pov nar smq kawv tiqkawv arlawq, smq kawv tiqkawv-anr tafler-awr nae, sarkir kamq-eu aqjeq aqjox-aer muiq nga laer aernar, smr nar aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 39 hawr-eu deuvyaq 42 lafkhoer arlawq, aqjox-aer taq nga aernar, zaqmiq aqbur khoerghaq ngaq nae kharmr dzeur yaf-euq yawqjeq navluf ngaq-anr jadov naeqlaf-euq mae laer sarkir kamq-eu mirnae, meuq khoermeuq jawr-eu Saqmaqliv tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur-anr janlar-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf zaqmiq aqbur khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nymq-mr ngamaf jan-eu-aq, nawq-euq dawq baqdanae maqngeur-eu. Ngamaf yawqha yagaq-euq mirnae jan-eu tsawrhaq heughaq aqdir mirtsaqzaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Kali nga laer ngamaf siqnya lar-euq ma arlawq. Aqnyir dawq arlawq, sarkir kamq-eu teu aqdui ha aqjeq mirnae sarkir ya kamq nga laer aernar, smr jeq tiqjeq teu nar aqcawq-anr bae ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Yorhaq sanqbof lafkhoer khawf aertaq mae, aqnyir dawq arlawq, sarkir kamq baqda mirnae aqdui ha ghawqmya ghaq sarkir teu baqda mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf lar, Sanqpaq Yeqsur bae jan lar, maqngeur nar khawf garkawv tiqkawv nav-anr bae yatanq puq ngae, aqdui ha nae arlawq yatanq puq jeq-anr bae, aqdui ha nae Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq-anr, Miqyaer nae aerkhof naeqlaf-eu jeq-anr maeq-aer, maqngeur nar khawf aqdui ha nae maqghoe shaw-eu garkawv gar arlawq, aerkhawf tiqnan Sanqpaq Yeqsur arlawq, aerkhawf tiqnan Miqyaer nae aerkhof-eu dawq bifnaeq laf-eu aqgeu kawv maqkaq arlawq, tov lof-aer garkawv deuq aqdui ha sarkir ya kamq ngae tiqjawr, tsawrhaq tiq ghaq paq-anr bae arlawq, tsawrhaq tiq ghaq paq maqngeur nar khawf tiq ghaq paq mae, aqnyir dawq, aqdui ha naeq-aer tanqpuq, aqdui ha tanqpuq lof-aer tanqpuq-eu tsawrhaq deuq-anr bae ghaq bif-eu jeq pyeuf-a arlawq. Nar teu baqda mirnae aqnyir dawq, sarkir kamq-eu teu aqcawq bae arnavni cawba nya nga aernar, ghaq baq baq ngae, ghaq doer doer ngae, maqngeur nar khawf noeqkhanr maqdan ngae, aqdui ha nae tanqpuq lof-aer aqdui ha nae ngaeqnaeq ngae, aqdui ha ghaq bif ngae, aqdui ha sarkir kamq naeq ngae, aqyawf ha khawf noeqtmq jeq-anr lar, or laer, teughaq khawf tov laer ngaq lof-aer tanqpuq haw ngaq lawr, aqyawf ha khawf dzeur-ir nya lof-aer ngar khawf dzeur-ir nya taef-a laer arlawq, ghawqmya jeq arlawq noeqtmq jeq-anr lar, ghawqmya jeq arlawq ghaq pyeuf nya. Nar teumirnae sarkir kamq-eu deuq tsawrhaq-euq gharduq bae maqnoeq tsov taq ni arlawq, aqnyir dawq lawq. Tsawrhaq gharduq nar tsaqtsaq ni tiqtiv-aq guiqlanq, guiqlanq aqjox baq nga, guiqlanq yapyeuf nmr-a laer lawqmur lawr, guiqlanq pyeuf nmr yawmuiq taef-a laer lawqmur lawr yanoeq nga nae arlawq, aqnyir dawq lawq. Tsawrhaq gharduq khawf tiqtiv-aq yanoeq keuv taef-a. Aerkhawf tsawrhaqzaq mae dawqpae maqtaq ni arlawq, Miqyaer bae arlawq, Miqyaer bae jaceuq-eu sarkir kamq law nar guiqlanq pyeuf mae arlawq, aqnyir dawq arlawq. Nar nymr pov aqdui ha oeqkawv tiqkawv hawlar ma. Oeqkawv tiqkawv lafkhoer bae sarkir kamq-eu khoer aqjeq aqjox-aer muiqlar aernar, yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf mae arlawq. Maqtaeq deuvma 10 deuvyaq 32 lafkhoer, tsawrhaq maeqshi ngar-aq, Yeqsur-euq zaqlanr ma laer aerdov-eu aqgeu ghaq maqkhaq, ngar mq-eu khoertav jawr-eu ngaq Da-euq maeqshi teughaq ngaq-euq zaqlanr ma laer aerdov ma arlawq. Teunar Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq pyeuf-a arlawq, aqnyir dawq lawq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqsur-aq ngaq-anr bae arlawq, saqdawr nar, aqcawq maeqshi saqdawr nar, Sanqpaq Yeqsur maqsiq laer aer-a arlawq. Maqsiq, ngar maqsiq, Miqyaer maeqshi ngar maqsiq laer aer-eu laer Sanqpaq Yeqsur tov aer-a arlawq. Aerkhawf aqsur-aq maqkhaq, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf-awr arlawq, Sanqpaq Yeqsur garkawv ngaeqpeuq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf ma laer dawrcoeni ngaeqpeuq nar, Sanqpaq Yeqsur khawf Miqyaer-euq maeqshi teughaq ngaq-euq zaqlanr mae laer hageuf ma arlawq, aer pudov peuq ma laer aer nga arlawq, aqnyir dawq lawq. Nar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hawtsov taq-awr nae arlawq, aqdui ha sarkir kamq ngae tiqjawr aer ma. Aqdui ha mawrlar-eu khoer nar tiqtiv nar yawqhar yawqha yawduq lavbaw. Yawjeq majeq Miqyaer ngaq bae arlawq dzeurlaf-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghawqmya jeq Miqyaer ngaq bae cawba naeqlaf-eu garkawv hawkhof ngae, aqdui ha sarkir ya kamq ngae tiqjawr, nawq-eu ngaq-euq nuima lafkhoer bae zifdan ni par ghae lar. Miqyaer ngaq bae garkawv yawdoer tsaq-eu garkawv gar nae sheuqdov naeqlaf-euq lof-aer, maeqhu paw khawf ngaq-euq garkawv par sheuqcaev naeqlaf taef-a. Miqyaer ngaq-euq bae yawdoer tsaq-eu garma-anr bae sheuqdov naeqlaf lof-aer, Miqyaer aqmuiq muiq-eu Miqyaer maqngeur-a. Aqmuiq muiq-eu arpov baw taef-a. Aerkhawf Miqyaer-aq aqdui ha-anr bae sheuqdov-eu khoer, Miqyaer-aq aqdui ha-anr bae shaq-eu jawrduq bae sheuqdov-eu khoer, aqmuiq bimuiq-eu laer maqngeur-a. Bishir-eu laer maqngeur-a. Miqyaer-aq aqdui ha yawdoer shaq-eu jawrduq bae sheuqdov-eu khoernar, guiqlanq-eu jawrduq bae bi irkeuv-eu gharduq arlawq nyir deuq arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq lof-aer Sanqpaq Yeqsur arlawq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae Irjirtuv mirkhanq nae sheuqdov lef-eu khoernar, aqyawf ha-anr bae bishir-eu laer maqngeur. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bae yaeqbawq janr-eu laer maqngeur. Aerkhawf sarjax dawqma sarjax arlawq mirkhanq bae Miqyaer sheuqkeuv laer Miqyaer aqpaer jav. Nar teumirnae aqdui ha sarkir kamq teu tiqtiv-aq yawqhar yawqha nuima arlawq yawduq lavbaw-awr nae yawqhar yawqha nuima lavzif-eu tiqjeq pyeuf-a. Nawr aqsur ghaq le, nawr Miqyaer-euq lafkhoer sur ghaq le, Miqyaer nawq-eu lafkhoer sur ghaq la laer aqdui ha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-a. Ngar tiqkhaeq maqtaq tiqkhaeq ngar noeqkhof haw-eu arlawq, ngar noeqkhof haw-eu, yawqha-eu daefzir-anr bae noeqkhof haw-eu, aqgeu gar bae noeqkhof haw nga aernar, ngar yawqhar yawqha yawdoer aqjox paq nga, yawdoer shaq-eu aryamq lafkhoer bae arlawq, yawqhar yawqha lavsaef-eu aryamq lafkhoer bae taef noeqkeuv ma arlawq nyir deuq lawr. Khoerngae pov-aq arlawq ngar noeqkanr tiqkanr maqdan ni arlawq nyir deuq lawr, dzeurlaf ngae aer ma. Ngae baq Miqyaer bae maqsiq lar ngae yaerbof jawrlar baebae laer ghae ngae aer ma. Yawqha yawqha arnavni ghawqshaq shaq ghae-eu aryamq lafkhoer jawrluf maqsiq bala, arjawr arjawr nae arsiq arsiq-eu lafkhoer taef jawrluf arlawq. Nar teugar lafkhoer taef noeqkhof-iq ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer bae guiqlanq bae yawkhav jaceuq ma arlawq nyir deuq lawr. Teugar bae noeqkhof hawngae ghaq anrlanr nya arlawq. Ngar Miqyaer ngaq bae teu khoernav ni ghae-eu aryamq lafkhoer bae sheuqdov nya ngae keuvle-a. Nymr saqlof lawr khawf, maqngeur nar khawf nymr tawqpuq lof-eu jeq-aq, Miqyaer sheuqdzeur naeqlaf taef-a, sheuqcaev naeqlaf taef-a laer arlawq toerghaq yurgeuf. Nar teumirnae aqdui ha sarkir khamq-eu sarkir garkawv teu aqdui ha dzeurlaf ngae Miqyaer nae mrnaeq laf-eu garkawv teu noeqkhof haw-ir ngae tiqpawf nav ghaq paw anr dzaeq lar nya nyir deuq arlawq. Aryamq dzeurlaf-euq aryamq khoeryamq lafkhoer bae maqaer dov nya mir-a lawq arlawq. Dawq nae nmr teu nar maqaer siqnya nya arlawq nyir deuq lawr. Arnavni ghae nga laer nmr maq aqjox paq nga. Yawqhar yawqha maqngeur nar maqghoe shaw nya arlawq nyir deuq lawr. Khoeryamq lafkhoer bae arnavni ghae nga laer lawr. Nar teumirnae khoergar bae arlawq tiqkhaeq maqtaq tiqkhaeq noeqkhof-eu arlawq Miqyaer ngaq bae khoernavni shaq-eu arlawq khoernavni ghae-eu gar ngaq bae teunavni cawba naeqlaf mirnae maeqhu paw khawf cawba naeqlaf taef-a laer khoermyav pov ma arlawq nyir deuq lawr. Teulof-aer ghaq yurgeuf-eu. Nar teumirnae aqdui ha-eu daefzir lafkhoer khawf dzeurlaf-euq garkawv-anr bae aqdui ha noeqkhof haw-eu khoernar, aqdui ha ghaq bi baq-ir maqngeur. Aerkhawf ghaq bi anrlar-eu gharduq ghaq bi anrlar-eu dzerdzaq-anr bae arlawq yawhawmawr nya nyir deuq arlawq ghaq anr-eu dzerdzaq-anr bae Miqyaer nae guiqlanq pyeufnaeq laf-euq khoer bae hawmawr-eu lafkhoer maeqhu paw arlawq canganr nya paq-aer aqdui ha maeqhu paw aqjox yacan if nga laer arlawq maeqhu paw noeqtmq jeq jav paq-aer dzeurlaf-eu garkawv khawf shaqshaq ni jarjeq jeq khof-a arlawq nyir deuq lawr. Shaqshaq ni yawhaw khof-a. Nar teumirnae aqdui ha-eu daefzir lafkhoer sarkir kamq teu-aq, aqcawq-anr bae smr jeq tiqjeq oeq jeq tiqjeq aer-eu khoer arlawq aqcawq bae arlawq yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-a arlawq. Nar ngaq nar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan jeq pyeuf mae arlawq. Panmaeq deuvma 19 deuvyaq 10 lafkhoer, aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan saflar mae arlawq. Sarkir kamq-eu teu aqdui ha maeqhu paw, aqdui ha sarkir kamq dov ngae aer ma, tiqghaq paq deuvluf-eu ngae arlawq, tiqghaq paq deuvluf-eu tsawrhaq jawr beu. Sarkir kamq-eu teu ghawqmya ghaq-euq gharduq bae kamq naeq-eu beu. Ghawqmya ghaq-euq jawrgar arlawq tsawrhaq maeqshi jawrgar kamq naeq-eu beu. Nar teumirnae Miqyaer gharduq ngaeqdan tiqjeq dzaq bae jawr pyeuf nga aernar, aqdui ha nae ghaqler-eu lof-aer aqyawf khawf ghaqler taef-a arlawq. Khoerghaq khawf ghaqler taef-a. Ngaq lof-aer tanqpuq luf-eu tsawrhaq maqngeur nar khawf, garkawv tanqpuq luf-eu tiqkawv lof-aer dur-eu garkawv tanqpuq luf-eu tsawrhaq ghaqler taef-a laer aer-eu mirnae, Miqyaer gharduq ngaeqdan tiqjeq pyeuf beu arlawq nyir deuq lawr. Aqyawf ha ghaqler taef-a laer lawr, nawr ghaqler taef-a laer aqyawf ha bae tiqjeq dzaq aernaeq gar dur beu. Nar teumirnae sarkir kamq-eu teu-aq, arlawq aqdui ha arcuiv hawkhof-ir ma. Aqjeq aqjox muiq nga aernar tif, Miqyaer-anr bae jaceuq jeq pyeuf mae. Sarkir kamq-eu teu arlawq ngaeqdov teu Miqyaer nae mrnaeq laf-eu Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu jeq ngaeq-eu teu, Miqyaer-anr bae jaceuq jeq pyeuf-a. Narnyiq, naef sanqpaq-anr bae ghaqler-eu arlawq, sarkir kamq-eu baqda mirnae naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu garma tiqkanr pyeuf-a arlawq. Narsmr, aqcawq-anr bae ghaq bif-eu jeq pyeuf mae arlawq. Sarkir kamq-eu teu aqcawq bae ghaq bif-eu tiqjeq pyeuf mae laer aqdui ha siqnya-awq arlawq nyir deuq lawr. Aqdui ha aqcawq nae ngaeq-eu gar aqdui ha ya narhaq ngae aqdui ha ghaq zalar dawq-aer, aqdui ha sarkir kamq mae arlawq. Tiqghaq paq-eu maqngeur nar khawf tiqghaq paq-eu daefzir, aqyawf ha-eu nuima bae toeqciv ler mae arlawq nyir deuq lawr. Aqdui ha noeqtmq jeq khoer-aq guiqlanq pyeuf taef-a laer noeqtmq lafkhoer sarkir kamq kar-eu arlawq nyir deuq lawr. Nar, yawqhar yawqha yawduq lavbaw jeq pyeuf mae. Sarkir kamq-eu teu nar ngaq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan jeq pyeuf mae arlawq. Aqdui ha sarkir kamq garkawv yawngyaef maqngeur-a laer siqnya kar-eu arlawq. Oke, maeqhu paw-aer jaq ma. Garkawv kawv ma nyiq kawv tiqkawv lafkhoer arlawq. Garkawv kawv ma nyiq kawv tiqkawv lafkhoer bae aqjox-aer aertaq nga aernar, sarkir kamq-eu gharduq noeqtaq paq-ir-eu jeq arlawq. Aqdui ha sarkir kamq laer aer-eu khoer, sarkir kamq-eu aqjox ghae, aqgeujeq ya garkawv ya ngaeq lar, aqjox ya ngaeq lar, aqgar ya deuq ya bae lar laer aqdui ha tov laer noeq haw-eu maqsiq arlawq nyir deuq lawr. Tov laer noeq haw-eu tsawrhaq jawr lawr nar aer ma. Aqdui ha tiqkawv lof-aer maeqhu paw dzawgeuf ma arlawq. Nyiq-eu garkawv kawvma nyiq lafkhoer bae arlawq, tif arlawq, tif lafkhoer bae aqyawf aertaq nga aernar, sarkir kamq-eu nyiq jeq arlawq. Sarkir kamq laer aer-eu khoer-aq nyiq jeq mawrlar-eu mae nyir deuq arlawq. Ardanq bae jeq-aq sarkir kamq-eu khoer aqgeu jeq nga aernar, Yeqsur-anr hageuf-awr Kalizaq geuflar-eu sarkir. Heu-aq Miqyaer-anr aqjox-aer janlar-awr, Kalizaq aqjox-aer geuflar-euq le laer kamq-eu sarkir mae. Kalizaq yawqghaq navluf sarkir heu hmq ngaeqdzaw-awr kamq nya-eu tsaq mae arlawq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae janlar baebae ngae, dzeurlaf ngae aqjox ghae la? Sanqpaq Yeqsur bae aqjox hageuf lar-iq arlawq, nyir deuq arlawq, teugar mawrlar ngae nae arlawq. Heu-aq Miqyaer aqjox-aer janlar-awr arlawq, Miqyaer janlar-awr aernar, Miqyaer bae aqjox hageuf lar-awr arlawq, Kalizaq aqjox-aer geuflar-euq le laer kamq-eu sarkir mae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq pyeuflar-eu khoer arlawq, dzeurlaf-euq sarkir hmq yawqha navluf jav taef-a laer tov-aer jan ma arlawq, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, tiq ghaq paq taf laer arlawq, daefle taf nar taf laer Sanqpaq Yeqsur bae danqbae nae hageuf-eu tsawrhaq maqjawr paq arlawq. Hageuf lar khawf laeq-ir-eu aryamq jav mirnae maqngeur nar khawf, garkawv taef yaw siqnya-awr, marmar dir maqhageuf laer khawf jav nga lawr, tiq ghaq paq lar lawr, maqdur ler-eu tsawrhaq jawr nga lawr arlawq, nyir deuq lawr. Nar teumirnae aqdui ha sarkir kamq laer aer-eu khoer nar, ardanq bae jeq khoer nar Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf lar mirnae arlawq, aqjox ghae le. Sanqpaq Yeqsur maqhageuf lar mirnae-a or laer, yawfjir saq laer, yawfjir yawpyav yawsar-ir ghae yawqha-eu daefzir khawf, Miqyaer dawqpae maqtaq ni yawqha khar noeq khar lor lof-aer daef, yaeqbawq-aer janr nuima paer yawkawr, kharngeur-eu jeq artanr tanr jeq laer jav mya lawr, nyir deuq ghawqmya jeq jav mya lawr arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf lar ngae arlawq. Nar Sanqpaq Yeqsur bae aqjox hageuf lar le laer lar, Kalizaq maqngeur nar khawf, ardov aqnyir aqma aqda aqpiq aqbawr saqlaq arlawq, aqyawf ha guiqlanq dawq maeqlar maqngeur nar khawf, guiqlanq sharcaw lar maqngeur nar khawf, aqdui ha yagaq ir-eu mirnae maqngeur nar khawf, tiqjeq paq aqjox ghae-eu baqda mirnae Kalizaq pyeuflar la laer yawqghaq navluf sarkir teu hmq jav-euq tsaq mae arlawq, nyir deuq lawr. Teu hmq nar Sanqpaq Yeqsur bae arlawq, Miqyaer bae maqhageuf lar minav-ir, Kalizaq maqpyeuf lar minav-ir arlawq, pyeuf-eu sarkir. Nar nymr pov nyiq arlawq, nyiq lafkhoer puq haw mawr haw-euq sarkir. Heu-aq aqdui nan-anr nae yawdaef daef-eu gar, Miqyaer aqjox-aer garkawv aqjox-aer muiqnaeq laf-awr, cawba naeqlaf-eu la laer yapuq yamawr-eu jeq jawr-eu sarkir mae arlawq. Sarkir kamq-eu teu hmq aernar nyir deuq arlawq, aqdui ha ghawqmya pov ghawqmya ghaq nar aqdui ha danrtav bae dawrcoeni aernar aqdui ha danrtav bae parhaw khof nar aer ma. Ghawqmya ghaq sarkir maqkamq dzaw taq nar, sarkir kamq-eu khoer yawmanr-a arlawq, nyir deuq lawr. Yawmanr-eu khoer yawmuiq mae laf aernar, yawmuiq laer taef maqngeur-a arlawq, nyir deuq lawr. Yawma ma-aer yawluiv luiv-aer arlawq yangaeq nya. Aqjeq mirnae nga aernar, ghawqmya ghaq nyir deuq lawr, sarkir kamq garkawv ghawqmyanrni narhaq nar, aqjox paq nga, ghawqmya garkawv tov-ir ngaeq lef nar aer ma lawr. Garkawv tiqkawv taef maqngeur, ghawqmya garkawv ngaeqcav ngaeqcav ngaeq lef nar maqnyaef nya arlawq, nyir dawq cuiv arlawq, yawmuiq muiq-aer maqnyaef nya, yawdov dov-aer lawr, aqgeu garkawv-eu nga aqyuif huiqdzaeq laer maqnyaef nya. Nar teumirnae yawma ma-aer tiqkawv taef-aer noeqdov-awr arlawq, yawma ma-aer tiqkawv taef-aer ngaeqdzaw-awr nae arlawq, jeq marjeq hae, puq haw mawr haw jeq nar hae lawr, iqnan jeq marjeq aer ma hae, iqnan yaerngae ir-euq gar arlawq, ngar yaerngae ir-euq khoer maqyaer maryaer maqsaq deuv gar, yawqha-euq aqlar bae deuv yaq nya arlawq, yawqha aqlar deuv bae teuv yaq lar nya laer lawr. Nar teuv yaq lar ngae tiqjawr, or laer siq maqngeur nar khawf, yawkhav-aer deuv yaq mir-a, yawkhav-aer teuv yaq mir-a laer noeq lar ngae tiqjawr-aq, or tiqjeq maqghae nya laer arlawq, tov-aer lmqmr lawr, nyir deuq lawr. Teu hmq nar pyeuflar-euq arlawq, nymr nae maqngeur nar khawf mawrlar-euq arlawq, tov lof ghae-eu sarkir yawma ma-aer arlawq, or laer mirshawq turlar nar, tov lof-aer tov lof-aer janr hae heughaq naeq-aer ir-awr, yaerngae teughaq naeq ir-awr, nyiq ghaq ir-awr, teughaq teughaq laer kur-awr, heughaq nar bawpaw jawr, ngar teughaq teupaw jawr, ngar maqsaq deuv, khoerghaq nar khoer janr, teunav nar maqngeur lawr arlawq, nyir deuq lawr, yawluiv luiv-aer, yawluiv luiv-aer, teunav nar, teunav nar maqduq jawr ni teunav nar maqngaeq-awq-a arlawq, nyir deuq lawr. Aerkhawf yawluiv luiv-aer nar yawma ma-aer arlawq laer yaghae-aq, maqngeur nar khawf aryamq hmqmya zmq mirnae narhaq-eu deuq khawf maqnyaef nya nga nyir deuq lawr. Yawma ma-aer laer maqnyaef nya nga lawr, narhaq-eu deuq ghaq khawf lawr. Nar teumirnae aqdui-aq sarkir kamq dzaw khawf-eu arlawq. Nar nymr pov nyiq arlawq, Yeqsur-anr hageuf-awr Kalizaq geuflar-euq sarkir kamq-eu arlawq. Yeqsur-anr hageuf-awr Kalizaq geuflar-euq sarkir kamq-eu dawq-euq mawrkhawr arlawq. Teunar Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar-awr nae arlawq, Kalizaq geuflar-awr nae pyeuf-eu sarkir. Aqdui ha yawmuiq haw de nyir deuq arlawq, laftav pawnar, laftav pawnar Sanqpaq Yeqsur bae aqjox hageuf lar-iq laer ghae nga. Arlawq, Kalizaq aqjox pyeuflar-iq nar, teugar laf, tiq nyiq lafkhoer bae puq haw mawr-eu arlawq, nymr maqngeur nar khawf, mirnan hmqnan maqngeur nar khawf, aqmyan khawf maqkhaq arlawq, teu mawr-eu pyeuflar-euq garkawv arlawq. Nar teugar lafkhoer bae irkhaq lawq nar, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf-awr nae arlawq, hageuf dzeur-awr nae arlawq pyeuflar-euq garkawv. Dawq-eu mawrkhawr khoer nar arhu aqjox-aer nymr arlawq, arhu ba khoer aqjox ghae laf arlawq, nar nymr aqjox ghae laf. Aqdui haw-ir ma maeqhu paw tiq, arhu Yeqsur-anr maqsiq nya ngae, Kalizaq geuflar-euq maeqhu maqmuiq-eu aqjeq jav-awr, aqjox-aer sharnoeq-eu maqtsaq-eu aqjeq jeq mr-euq garkawv jadov-awq arlawq. Tiq khoer mawrkhawr khoer nar, arhu Sanqpaq Yeqsur bae maqjan lar ngae yawjeq marjeq hmqmya kawv jav nga lawr arlawq. Aerkhawf tiqkawv yurdov lef nar yawjeq marjeq, arhu ba Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf lar ngae, Miqyaer bae maqsiq nya ngae arlawq, ngar naef bae yawkhav guv coer tsawrhaq-iq arlawq, aer lawr. Teu ngaq garkawv daef arlawq, naef bae yawkhav guv arlawq, tiqgar paw ir khawf gar paw ir khawf gov laer mir-a. Irdov khawf ma irdov peuq nya yaqzaq ngar dzaeq arlawq, irkanr irshuir shuir khawf, irkanr-eu lafnyir baw irshuir shuir khawf maqshuir peuq nya. Ngaqma nae bi daeq laer ma arlawq, yawzanr mir-a arlawq, bi aer laer ma naef guv nga laer nar tiqmir ngar dzaeq arlawq, hmqmya pov mae. Ngaq cawq pyaeqnymr bae naq-anr haw-aer arlawq, naq-anr haw-aer jawrgar nar naef-eu garkawv par ya haw mirnae lawq. Nar ngaqma yur ba cawq-eu tiqnymr jawr beu, ngaqma tiqnymr jawr, ngar tiqnymr jawr. Nar naq-anr haw jir nar naef-eu guv baqda mirnae lawq. Naef-eu guv baqda mirnae maqir peuq nya dawq, ngaqma jawrgar maqir peuq nya, guv guv-aer ngoer laer ma ngaq nae aqma laer lawq. Aqma laer guv guv ngoer laer ma maqir peuq mirnae lawq, naef-eu guv mirnae lawq. Nar teumirnae teunar Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf lar-euq arlawq, maeqhu pyeuflar-euq arlawq. Aerkhawf maqma di nar hmqmya kawv jav nga lawr, tiqghaq hmqmya kawv jav mae arlawq. Aerkhawf teu tiqjeq yurdov lef ma lawr ngaq daefzir nae. Arhu teunar naef-anr bae yawdoer guv coer arlawq, nar haeq nar nyiq kawv tiqkawv haer ma. Yeqsur-anr bae aqjox-aer hageuf lar-euq le. Yeqsur-euq garkawv aqjox-aer siqnya-awr, aqjeq-eu baqdanae noeqcaev-awr Yeqsur-anr hageuf le laer janaeq-awq arlawq. Teunar Sanqpaq Yeqsur bae aqjox-aer hageuf lar nga aernar, arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar ngae tiqjawr aer ma. Ngaq-euq gharduq nar, ngaq-euq gharduq nar Sanqpaq Yeqsur bae aqjox hageuf lar nga aernar, ngar yaerbof ya jawrlar ngae hawr hageuf taef-a. Ngar yaerbof maqya jawrlar ngae tiqjawr ngar nar khawf, aqcawq-eu zaqdeuq lawr, nymr zaqguq deuq lawr arlawq, nawqdae gha laer arlawq, kharnoeq kharlov laer teu mr mr teu-aer teujanr ma arlawq. Nar Kalizaq-euq yawfjir lafkhoer bae huiqlar maqlaf nar khawf Kalizaq mae arlawq. Aerkhawf teu nar maqjan zif ngaq siq lawr khoer ngae baqda ghawqmya jeq arlawq, yawpyav yawsar ghae mirnae arlawq. Nar teumirnae ngar khawf yawqha yawqha Sanqpaq Yeqsur khawf maqhageuf-a arlawq. Nar teumirnae kharnoeq kharlov lof-aer daef-eu jeq pyeuf ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur bae aqjox hageuf lar nga aernar, teugar yaerbof yajawr lar ngae aer ma arlawq, nyir deuq lawr. Nar marmar dir nar yaerbof aqjox yajawr lar lef laer khawf narhaq dawq paer ya jav siq arlawq. Aqjeq mirnae jawrlar lef laer lawr arlawq. Khoernae khoernae tiqtiv nga nae arlawq. Nymr baw smr, smr nar nymr aqjeq parlar-euq le. Yeqsur-anr hageuf ghaq-euq nae daefzir aqjeq aqjox-aer muiqlar parlar hawr-eu, nuisar za-awr laqkhaq caer nya lar-eu jamawr naeq-awq arlawq. Nymr baw smq baw tiqkawv khoernar, nymr aqjeq parlar-euq le arlawq. Nymr aqdui ha sarkir khamq baw jawrluf-a de arlawq. Nar aqsur aqdui ha noeqtaq nya mir-a laf. Ardawq bae jeq nar arhu arlawq. Arhu Sanqpaq Yeqsur bae maqjan lar ngae, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf lar ngae aqjox ghae le lawr. Nar ngar janrnaeq ma lawr, ngar naef yawkhaer guv-ir lawr. Nar smq kawv tiqkawv khoernar nymr arlawq aqjeq parlar-euq laf aernar, nymr ngar naef bae maqpar guv ma arlawq, nyir deuq lawr. Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar taf nar, Sanqpaq Yeqsur garkawv yagaq taf nar, Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq bae ghaqler-a laer yagaq nar, nar naef saqdaq khawf ghaq navni anr khawf Sanqpaq Yeqsur bae yawkhav mawr ngae tiqjawr aer ma. Sanqpaq Yeqsur bae yawjuq ganr Sanqpaq Yeqsur bae guv lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bae tanqsar tanqsar jawr mirnae arlawq. Nar teumirnae teu baqda mirnae ghawqmya jeq ngar naef saqdaq-anr bae arlawq maqnaef-aer bae guv-eu khoer ghaqler arlawq. Nar teumirnae aqdui ha sarkir kamq ngae tiqjawr aer ma, nyir deuq arlawq. Aqdui ha yasiq nya-eu jeq khoernar, arhu ba arlawq Miqyaer maqsiq nya ngae aqjox ghae le. Garkawv aqgeu kawv maqkhaq arlawq, teu hmq yanoeq tsov taq. Aqgeu kawv maqkhaq Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf lar ngae aqjox ghae le arlawq. Ghawqmya kawv jav nga lawr arlawq, nuima paer garkawv tafler, nuima garkawv tafler, maqngeur nar khawf nuinoeq garkawv tafler, yawfjir garkawv tafler, daefzir garkawv tafler, iqdaeq kharngeur jeq ghawqmya jeq jav nyir deuq arlawq. Aerkhawf, aqgeu jeq jav maqkhaq, yasharnoeq-eu tiqjeq khoer nar, arhuba Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf ngae jawr ghae le arlawq. Nar Sanqpaq Yeqsur bae aqjox hageuf lar-iq arlawq, aqjox hageuf-iq arlawq. Nar Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar ngae tiqjawr, aqjox muiqlar laq, aqjeq muiqlar laq, khoerngae hawr nymr hawr-eu aqjeq beugar laq arlawq. Nar teumirnae, aqjeq sarkir khaq maqkhaq arlawq, teu aqdui ha mawrkhawr teu yanoeq taq nya arlawq nyir deuq arlawq. Ok, nymrpov aqdui ha maeqhu paw ircaf maqsiq, awrkawr ma ir ma arlawq nyir deuq arlawq, aryamq jir guiqlanq nga arlawq. Nymrpov siq smr nar, puqhaw mawrhaw-euq sarkir arlawq, kamq ngae yanoeqtaq-eu jeq arlawq, puqhaw mawrhaw-eu sarkir kamq ngae yanoeqtaq-eu jeq nar tiv, garkawv uqdzan tiqjeq taef-aer ja-awq arlawq. Ghawqmya kawv maqngeur arlawq, sarkir kamq ngae ghawqmya kawv jav taef-a. Aerkhawf yawqpov yawqkhawf kamq taef-a. Tiqpov taef-aer ghawqmya kawv kamq law nar aqcawq maqnyaef nya arlawq, dawqtsuif maqngeur, yawma ma-aer maqnyaef zif nya arlawq. Ghawqmya kawv jav mir-aer lawr, khoerkawv yawmuiq khoerkawv yawmuiq beu arlawq, maqnoeq taq jir nya. Nar teumirnae yawma ma-aer tiqkawv taef-aer taqdov-awr nae, garkawv uqdzan taqdov-awr nae arlawq, yangaeq-a. Tiqyamq lafkhoer yawbanq yawlanr-aer garkawv ghawqmya kawv kawv-eu taq-euq jakeuq tiqkawv taef-aer sawqseuvni ja-awq arlawq. Aqsur aer lof-aer lawq, ghawqmya kawv jav nar yawkuiq yawleur-aer ghae mirnae lawr, nyir deuq lawq. Teumirnae yawkaf yawshir ghae-a. Teumirnae tiqkawv taef-aer taqdov-awr nae, garkawv uqdzan tiqkawv taef-aer taqdov nae, sarkir kamq yawma ma-aer arlawq. Nar nyiq nar khawf, nawq-euq sarkir yaerbof-anr arlawq, gheu caf-awr ngae-awq. Aqdui ha sarkir kamq-eu baoq anr mae de. Aerkhawf yaerbof-anr bae arlawq, yaerbof aqdui ha sarkir nae aqgeu kawv taf nga laer arlawq, aqdui ha-euq gar daefzir teu yaerbof nae aqgeu kawv taf nga laer lawr, yaerbof khoerdeuq yurdov-awr nae arlawq, par gui law nar baoq par anr jeq-a. Yaerbof khoerdeuq-anr maqhaw ni noeqtaq-awr, yawleuv leuv-aer aernya nar baoq anr dzaeq mae arlawq. Nymrpov smr, aqcawq nawq-anr maqngeur-eu Yeqsur-anr binoeq meuq-awq. Nawq-euq yawmuiq yawnya maqngeur-eu, Miqyaer-euq yawmuiq yawnya hawr-eu yawhuiq yawshawr-anr binoeq poeq-awq. Aqdui ha sarkir kamq ngae aer ma, yawqhar yawqha maqciqpoeq ni arlawq, yawqhar mq yawqha maqciqpoeq ni arlawq, aqjox-aer aqjox-aer gar ciqpoeq nga laer aernar arlawq, yawqhar yawqha taef jaqmuiq-eu arlawq, yawqhar yawqha taef aerkeuv arlawq. Aerkhawf Miqyaer-anr tafler-awr nae arcuiv cuiv arsaq saqler ngae taef ngaeqkeuv arlawq, teugar khawf mawf la arlawq. Nar teumirnae aqdui ha sarkir kamq ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer nae mr-euq jeq khoer hmq yawma ma yabi mawr la. Aqdui ha ni mr-eu jeq maqngeur. Or, ngar khoerngae baqtur ghae, tuvloer ghae, tuvloer ghae, tuvloer ghae, tuvloer ghae, ngar or, arnavni ghae nga laer, yawqhar yawqha jaqpoeq ghardur beu tuvloer ghae nar lawr arlawq. Aerkhawf, tiqtiv nar ya jav mae de arlawq, yawqha aqjox ghae le laer nar tiqtiv nar ya jav mae. Tiqtiv ya jav mae. Aerkhawf, ngaeqdov lef ngae aer ma, ngaeqdov lef ngae, Miqyaer nae mr-euq khoer hmq arlawq, yawma ma-aer yabi dovlar. Maqngeur law nar aqdui ha yawqha-euq garkawv taef-aer ngaeq ir ghardur beu arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae sarkir kamq-eu aqdui ha yayanr tiqjeq pyeuf mae de arlawq. Ok, nymrpov arsaq saq-eu kawv tafler-awr nae arlawq, aqdui ha nymrcif nar teugar arlawq, teu taf-anr bae teugar nae saq ma arlawq, nyir deuq arlawq. Oe, sarkir kamq-eu aryamq tsaqtsaq ni zmq-awq. Aqgeu gar aryamq armyavni jav-awr, aqsurghaq-anr kamq naeq-eu aqyawf aryawf haw-awr, aryamq zmqtsaq-awq. Teumirnae sarkir kamq-eu aryamq yawnymr nymr-aer yawluiv leu-aer khawf kamq nya-awr, duqyawr ni kamq, duqyawr ni kamq ni gharduq khawf laeqhmq-anr nae kamq-awq arlawq. Teunar aqyawf-euq kawv yawf arlawq, aqyawf yamq yawf haw-awr nae kamq-awq arlawq. Ok, tawmae teugar nyiq kawv ir maqsiq arlawq, nyir deuq arlawq, yawkawr ir ma. Nawq-euq sarkir kamq dzaw taq-awq arlawq. Aqcawq-euq garkawv maqngeur-eu, yawqha-euq garkawv pyeuf-eu mirnae, maqloe maqlaw-aer maqngeur-eu, lawjav ni sawqseu ni nuima-anr nae ngaeqdov lef-eu jeq bipyeuf-awq arlawq. Aqnyir deuq teu hmq aqyaer tiqjeq arlawq, teugar tiqjeq ngaeqkeuv ma. Aqdui ha sarkir kamq ngae tiqjawr aer ma, nyir deuq, aqdui ha nuima-eu lafkhoer nae ngaeqdov lef nar, aqdui ha nuima lafkhoer bae anr-eu jeq nae ngaeqdov lef nar, aqcawq-euq nuima bae keuvle-a arlawq. Nar teumirnae, ngar tiqdawq dzawgeuf taq-iq, aqcawq-euq naqbawr-anr taef-aer bi gaqler law nar arlawq, nuima nae maqngaeq dov-a arlawq, maeqboeq nae taef ngaeqdov arlawq, maeqboeq nae taef ngaeqdov nar aqcawq nanqbawr taef anr laer jeq. Aerkhawf nuima nae ngaeqdov lef-eu dawq-aq aqcawq-euq nuima-anr keuvni toeqciv ya jeq arlawq. Nar teumirnae sarkir kamq-eu teu mq khawf, aqgeu garkawv kamq mawf nya laer taef maqngeur arlawq. Nuinoeq lafkhoer bae aqgeu kawv kamq paq nga, aqcawq-eu teughaq gharduq teughaq gharduq aqgeu jeq garkawv kamq paq nga laer maqngeur. Aerkhawf guiqlanq shar-awr nae aqgeu kawv nya nawq nuima lafkhoer nae dovle-eu garkawv khoerkawv kamq arlawq nyi deuq. Kof kawv tiqkawv sarkir kamq-eu arlawq, sarkir kamq-eu naeq-aer guiqlanq dawq maeq-anr-awq. Tiv, cawba nya-eu ghaq, lavmuiq lavpar nya-eu ghaq Miqyaer mae laer arlawq byacaevni toeqmaeq naeq-awq arlawq. Sarkir kamq-eu khawf arlawq, aqdui-aq Miqyaer nae mrnya mae, Miqyaer yawmuiq mae, Miqyaer mrlaeq laf mae laer khawf yabi mawr nga lawr teu nar, guiqlanq dawq khawf maeq-ur jirjan khawf pyeuf nga arlawq. Aerkhawf guiqlanq dawq bimaeq khavlef laer maqngeur de arlawq, nyi deuq arlawq, aryamq teu arlawq yahaw tsaq de arlawq. Nar nyiq nar, nuima huiq-awr yawqhar yawqha dawqpae taq-awr hawr-eu khanqsaer jaev-eu jeq taqbi pyeuf arlawq. Aqsur aer lof-aer ur ngar hu ngae ba tuvloer janr khof-eu tuvloer tuvloer janr khof-eu hae tuvloer tuvloer hae hae lawr hae lawr ngaq-anr awr narni ghae nga hawsher ngaq-anr bae arlawq. Ngaq-anr ngaq-anr taef maqngeur lawr arlawq nyi deuq arlawq. Smr, Kalizaq maqngeur-eu deuq ghovshaw nya-eu dawq zmq-awr nae ngaeq-awq. Irsaqyar deuvma 42 deuvyaq 8. Ngar-aq yawi Miqyaer ma. Khoer-aq ngaq-euq tsawrmyanr ma. Ngar ngaq-euq yawshaef khanqsaer nuideuq-anr maqbif arlawq. Teu nar Miqyaer-euq dawq arlawq. Oe, narhaq luf-eu deuq Miqyaer-anr jan-awr nae Yeqsur-anr hageuf lar-awq laer ghaq bif-awr kurcawq-awq arlawq. Teu nar aqdui ha arsaq saq-eu kurcawq-eu dawq pyeuf mae arlawq. Sarkir kamq dzeur taf nar, sarkir kamq ghaq nar khawf kurcawq-eu arlawq. Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar-awq, Sanqpaq Yeqsur bae jan lar-awq de arlawq. Aqdui ha teulof-aer aqdui ha ngaq lof-aer shaq-eu artiv-anr bi jawrluf lawr nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf lar nar, Sanqpaq Yeqsur arlawq lavsawq naeq mae laer lawr, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar-awq laer arlawq. Arsaq saq-eu kurcawq-eu jeq yabi jav mae arlawq. Nymrcif nar nyi deuq arlawq, deuq ha teugar nae arsaq saq ma arlawq nyi deuq arlawq, aryamq khawf arlawq tsaqlar nga arlawq nar, hawrnawr ba aqnyir saqlaqma ardeuv aryamq ma arlawq nyi deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw naeqlaf laer tiqghaq lawnmr maqbof dav naeqlaf nga arlawq. Aerkhawf tiqjeq maqghae-a. Aqdui ha yawqhar yawqha gharduq arlawq guiqlanq sharcaw nae arsaq saq ma. Aqdui ha muiq-eu sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuf nya lar nyi arlawq. Zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur bae arlawq, aqjox nga zaqlanr deuq Yawshawr Saflar-anr dawq-awr nae Yawshawr Saflar-anr za-awr nae guiqlanq dawqmaeq ir-eu lof-aer durni, aqdui ha daefzir khawf arlawq muiq-eu sarkir kamq-eu khoer arlawq noeqdov maqngeur arlawq, noeqdov khoernar nuinoeq taef zmq-eu dov nya arlawq. Yawmuiq muiq-aer sharnoeq sharsawr dov-awr nae arlawq, yawmuiq muiq-aer tser mr dov-awr nae, yawdoer muiq-eu sarkir, aqcawq bae guiqlanq pyeuf sarkir khoer kamq nyani gharduq khawf arlawq, yawqhar yawqha gharduq guiqlanq sharcaw nae arsaq saq ma arlawq. Khoershar nya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or hae ngaq ha zaqlanr deuq sarkir kamq-eu garkawv tafler-awr nae ngaq ha ghawqmya jeq ghawqmya kawv ya dzawgeuf ma. Miqyaer-or, ngaq ha sarkir kamq-eu garkawv teu aqyaer maqtaq huiq nya. Ghawqmya pov Miqyaer-or hae nawq-eu sarkir kamq-eu teu nawq-eu garkawv ngaeq-eu teu ngaq ha ghawqmya pov shafdawr nya. Aerkhawf Miqyaer-or, ngaq ha iqbax pyaeqnaeq laf. Ngaq ha maqshafdawr ni nawq-eu zaqlanr pyeuf nawq nae mrlaeq laf-eu jeq-anr bae nuima khaqduq ni ngaeqdov nyani, ngaq ha maqshafdawr ni nuima lafkhoer nae ngaeqdov-awr nae nawq-anr bae jaceuq nyani gharduq khawf Miqyaer cawba naeqlaf lawr. Ngaq ha sarkir kamq-eu baqda mirnae naef saqdaq-anr khawf ghaqler-eu garma tiqkanr pyeuf lof-aer, ngaq ha maqshir tiqzir guirdeuv yaerdeuv lof-aer durni, ngaq ha maqshir tiqzir Miqyaer-or hae ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer ngaq ha ghaqler ma. Aqmyan khawf ghaqler-eu ghaq bipyeuf naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or hae ngaq ha khar hawluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf gharduq khawf noeqkeuv mir-a. Aqgeu ghaq maqkhaq, nuima maqsar laqkhaq maqsaer, maqngeur nar khawf binyaef suf-eu baqda mirnae iqbax maqpyaeq nya noeqguv taq-eu tsawrhaq jawrluf nar khawf, Miqyaer-or nawr ghawqshaq gaq naeqlaf. Aqyawf ha bae nuima toeqciv naeqlaf. Aqyawf ha ghawqshaq shaq-eu luf-eu tsawrhaq bae nawr guiqlanq bifnaeq-awr nawr maeqbir siv naeqlaf siq. Miqyaer-or nawr par ngaeq ghae naeqlaf siq. Aqyawf bae aerdawq aqyawf bae ghawqshaq gaq naeqlaf lafkhoer aqyawf bae par ngaeq naeq siq lawr. Miqyaer-or hae aqyawf ghaq yawf nymrcif lafkhoer ya ghaqnaq ya naqler-awr, ya yufkhav ler garkawv Sanqpaq Miqyaer-or hae nawq lafkhoer ghaqnaq zani, nuisawq tuqlar ngae tiqjawr Miqyaer-or hae nawq-eu gaq-eu jeq nae, nawq-eu nuisar of-eu jeq nae aqyawf ha bae ciqtur-awr nae, uqsawq tuqlar ngae tiqjawr Miqyaer-or hae nawq nae baenaeq laf-eu jeq-anr bae khawmawr nae nawq bae jaceuq nyani gharduq khawf, nawr cawba naeqlaf siq lawr. Aqyawf ghaq yawf nawr sheuqghae naeqlaf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq. Ok, aqnyir deuq arlawq, aqdui ha yawqha navluf bae arlawq guiqlanq huiqma de arlawq, ardanqbae nae saq saq gar keuvni tiqkawv lof-aer jawr nae dzawgeuf naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma arlawq, aqdui ha maeqhu paw ghawqmyanrni arlawq, parya dzawgeuf-a siq, dzawgeuf jeq khawf ghawqmya jeq jav siq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer maeqhu paw khawf cawqcawq tafler khar-eu nar khawf kur cawq ma arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer-aq teugar nae arsaq saq ma. Yawqha navluf bae Miqyaer bosav de arlawq. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, lorguv lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav-a, muiq-euq Miqyaer. Sanqpaq deuq Sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqler mae. Dzoeqdzaq-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq-anr zawr ma-aer zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mr aerdov le ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq zawr ma-aer zanqler-awr, hawcuir dmr-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar Ngar khawf tae ghae le-eu ma. Miqyaer tae ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.